Perjalanan ke Pulau Aceh kali ini bukanlah yang pertama baginya. Namun, rasa antusias bak pertama kali naik bot nelayan, jangan dikira Arani adalah penakut. Dekan Fakultas UIN Ar-Raniry ini berjalan-jalan sembari menyapa siapa saja yang ditemuinya di bot. Masyarakat Pulau Aceh sendiri kebanyakan bekerja sebagai nelayan dan petani kebun untuk mencukupi nafkah keluarga. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد. والله عزيز ذو انتقام. Ya, kita mau. شيء في الأرض ولا في السماء هو الذي يصوركم في الأرض وما يذكر إلا أولو الألباب. Ha, cit, sambung. ربنا. Ya. ربنا لا. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه. إن الله لا يخلف الميعاد. زين للناس حب الشهوات من النساء والبنين والقناطير. Arani juga sempat mengajari dan bertadarus Al-Quran bersama anak-anak di Lampuyang, Pulau Breuh, Pulau Aceh. والأنعام والحرث. ذلك متاع الحياة الدنيا والله عنده حسن المآب. الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين. مستغفرين. مستغفرين بالأسحار. شهد الله، شهد الله. شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من بيدك الخير إنك على كل شيء قدير. Jameun inoe peue, ureueng pulo inoe peue, ureueng Banda Aceh wéh keunoe meuteue 200. Ah, si ureueng Aceh na madeuk lam teungoh. Inoe. Ah, geujak keunoe. Geujak keunoe. Guru ku ada. Oh, ya kerja. Ah, nyoe yah lôn cit lam bawah negeri. Oh, Abu Lôn. Oh, Abu Lôn. Dia buet lam Jabat. Oh, lam Jabat. Oh, Teungku Abu Lôn Jabat, lam Jabat. Ya. Oh, lam Jabat. Teungku Hamzah lam Jabat. Atau Teungku Ja'far Siddiq. Ah, nyan nan lôn, nan gua nyan. Ah, ya, ya. Orang kurang lebih. Jadi meunyoe ureueng-ureueng awai nyoe lom ni lôn deungoe gah na peukheun kubu Raja Kandang kiban. Ha, ha, nyan di pulo jih, pulo nyan ni. Oh, pulo nyan hana. Pulo nyan meunan nyan 450 thon. 450 thon. Hai, meunurot kalau bak u, wah, meuhitung tu bak u. Dua, lhèe goe bak u. Oh, meunan. Jadi, lhèe goe bak u nyan pih nyan tanda kira-kira. Adak nyan. Ah, lagèe peue-peue jeuet taat, woe ni jeuet taat, nan, merdu jeuet taat. Jadi, nyan manyang-manyang nyan 450 thon kira-kira. Adak nyan. Bukan tali. Ah, lhèe, ah, okey. Kan lain, kan lain. Kalau kena kuat hati, hati. Ya, betul, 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 ya. Jadi, meunyoe memang peue kheun nyoe? Nyoe reukon ateueh 50 ni. Oh, ya, kau ureueng Banda Aceh memang. Ah, Banda Aceh. Kau meuko jih meunyoe lam pulo jih na Teungku Raja di Kandang. Ah, nyan peue? Nyan keunan Kuci Lampiang. Oh, oh. Kuci Lampiang, kubu inoe lam Badeuk. Oh, lam Badeuk Banda Aceh. Banda Aceh. Ah, Teungku Chik Lampiang inoe na, nyan padub, kira-kira padub thon? Nyan hana tulisan. Oh, kubu pokok jih Teungku Chik. Nyang sebab jameun hana tulis. Ya, watèe peumeurintah jameun ulèe balang nanti, ulèe balang bulan nyan ho woe ulèe balang nyoe. Ulèe balang inoe bak Pekan Bada. Oh, Pekan Bada. Ulèe balang Pekan Bada. Ikheun lam mukim. Ibnu Sadan residen. Ali Syami gubernur. Ali Syami gubernur. Presiden Ibnu Sadan. Wiridan nyan Teungku Muhammad, Bupati Zaini Bakri. Zaini Bakri, ka beutôi, dia 150 Hijriah. Ha. Ha. Adah nyan kiamat Teungku Nyak Itam. Teungku Nyak Itam. Woe Pekan Bada. Woe Pekan Bada. Jadi, Pulo Aceh, woe Pekan Bada. Pekan Bada. Ikheun lam mukim. Meunyoe ayah beutôi jadi kueh, ya beutôi. Jameun tu, ada kecamatan Kuwidana. Pakai? Kuwidanaan itu. Kuwidanaan jameun lupa alèh wilayah. Wilayah, beutôi. Nyang jameun keu wilayah, beutôi, ulèe balang beutôi. Nyoe ulèe balang tunduk ho. Oh, Pekan Bada cit, Pekan Bada cit. Ha, ada bak di wilayah Pekan Bada. Sebab lagèe nyoe tu deh hana lé. Hana lé, ha. Jadi, ya, ya, jadi, beda ni, hana lé. Nyoe wilayah sagoe ulèe balang nyan, nyoe jinoe keu kecamatan lebih kurang. Ya, alhamdulillah. Lahé Nabi dalam nanggroe Meukah aman, wafeuet Nabi di Madinah, ukeue sinan. Umur Nabi yoh bawah yoh na 40 thon, bandum umur leubeh nibak Aceh atau Kecamatan Pulo Aceh adalah bisa dijadikan kabupaten karena di sini menyimpan potensi alam secara geografis, secara administrasi, dan sumber daya manusia juga sudah memadai. Sebagai misal, ada sekolah, ada pelabuhan. Di setiap pantai di keliling Pulau Aceh dan Pulau Breueh, dia ada pelabuhan. Transportasi Banda Aceh dan Pulau Aceh sangat memadai. Oleh karena itu, untuk meningkatkan geliat ekonomi di Pulau Aceh, maka pemerintah perlu memperhatikan hal-hal yang berkaitan dengan transportasi, dengan infrastruktur, dengan pendidikan yang baik. Dengan adanya wilayah administrasi, maka Pulau Aceh ini adalah sangat baik untuk wilayah tujuan wisata di bagian barat Indonesia, karena Pulau Aceh merupakan batas pertama atau terakhir wilayah barat batas Indonesia. Di sini juga mencatat banyak nilai sejarah, sehingga patut kita banggakan dan kita bangkitkan Pulau Aceh ini. Nanggroe siboh leubeh lagak nyoe. Teuma hana iteupeue tu. Ini emang gurunya semuanya dari Jogja? Kami yang PTT yang dari Jawa empat, yang Aceh satu, yang Padang satu, tapi yang Padang sama Aceh jarang berangkat. Oh, ini tinggalnya di mana nih? Kami di Kampung Gugup. Oh, Gugup. Itu kan gurunya sistemnya rolling, jadi nggak setiap waktu ada guru. Terus sama Pak Kepsek dikasih di sini. Pulau Aceh terkenal dengan pantainya nan indah. Serasa tidak puas jika tidak ikut menyelam bersama ikan-ikan. HP hana, ma sinyal HP. Nyang di mana jak ureueng Pulo Aceh? Item jak ureueng tu keunoe nyang maté yah, teumeu woe, keulusa teumeu woe meunan. Pakai surat, ya. Pakai surat di Merapati nama tu laôt ka maté. Ha, tu baru dia pakai pandai maju, peugah dia salah ureueng. Peugah salah. Azman ni kamu teumeung, gob sapeue talom. Boka, pajan padub uroe tu neutrok. Nyan ka meurumpok lom. Dua ni, tinoe. Ha? Nyan, hana beugeusé. Ya, harus na sabe. Ha, na sabe. Ma kiban telepon. Telepon meunoe aja dah. Halo, assalamualaikum. Ha, meunoe aja dah. Ma pandai je anjing beugeusé dah peugah. Ka kita kalon sinyal nyang mantong. Ha, anjing tu. Anjing dah bergambar. Halo, assalamualaikum. Baba, na ayah, apa na ayah? Meunoe. Speaker. Apa speaker meunoe. Kan apa kamu ni? Kan dua ni tu dia. Tawai, awak peuduek awai lôn pakon ada rezeki. Kan sini. Oh, kan sini. Ha, aja telepon deh. Telepon ya, aja telepon. Contoh polisi. Nyak, bung ada mutasi dah, oh. Nyan ada Indrapuri. Ah, sama aja dia tahu. Hah? Ila gampông Montasi. Mata Ie Montasi, lupa kah? Oh, ada iya. Ha. Awak inong nak bak gampông. Oh, inong. Bak talah. Dah, Pak. Oh, Agam, Pak. Lu timu. Oh, timu. Agam apa? Timu, Pak. Idi. Tong Idi Simpang Ulim. Jadi, droeneuh memang inoe gampông? Gampông inoe, rumoh inoe tu. Hana ipeugah na bulèk inoe, hana ka bulèk? Iwoe. Apa jan iwoe bulèk? Baru ka iwoe. Beutôi. Agam inoe. Berdua ni. Oh, rot iwoe rot Banda Aceh, peue rot ijak keudroe ngon nyan? Kon. Kon. Ijak rot Banda Aceh. Ijak Banda Aceh. Bang Skoci awak nyan. Oh, nyan tapanai, ta Banda Aceh peue ata Medan keunan itrun? Ata Bali. Oh. Dari Bali. Nyan ijak rot Banda tapi kan? Ha. Dari Bali. Hah? Dari Bali keunoe kapal air aja. Oh, kapal laut. Ya, ya, awak gasien na. Ha, nyoe, meunyoe péng Indonesia, nyan na meulhèe boh guni. Meuhan trok keunoe. Meunyoe péng awak nyan na lheueh meulhèe boh dua padub reutôh ôn gaji na. Nyang geubeda jih. Nyoe na saban ngon rukok ôn Thailand. Ya. Ha? Nyang galak rukok Thailand. Nyang saban. Ma padahai na hana ikot bulèk, ha? Pakon hana ikot bulèk? Hana pakat. Pakat. Peue na iba bulèk? Seki buat untuk mana? Mai peugah na jok buku-buku ureueng, ha? Buku hana jok. Hai na peugah Injil jok ngon apa? Ha, lupa lôn. Hana jok lôn. Pane bak soe jipeugah nyoe na? Ha? Pane na, kadang na, han jipeugah bak lôn, ya, keu kudrop droe na. Hana. Awak lôn dok dong, dok lôn. Mama peukajah na peugah apa? Hana pun peugah apa? Awak nyan dipeugah na, ni kala, peugah keu tu. Mana, kalau peugah ni? Gobnyan nyang peugah. Pat kau peugah? Ha? Ha? Na peugah Injil kau kat seutôt nyan. Ma apa ya drop droe na. Hana bibi pun drop. Ha? Hana bibi pun drop. Apa, em awak kalai nam nyoe na? Hana bibi. Hai beutôi peugah nai peugah. Hana, lu hana golom. Ni lu hana golom kau. Kadang aku. Kadang kau ni. Baru pakai kacamata leh. Ambo kacamata 12.000 teungoh yum. Ya, teulagak ka, lagèe bergek. Dia lah, Mak. Ha, turi bergek tu. Ha. Nyang keulôn. Ha, dah, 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 kena. Ha? Kan keulôn bergek. Anda mampu. Ha? Anda mampu. Aneuk gambar ngalon. Mak gambar ngalon, ngalon. Bok. Oh, mak tho na kalau, nyang keulôn, baik pikir tho na. Pembicaraan berakhir saat sore hari. Munzir, pawang bot yang masih muda, menjemput Arani bersama para anggota riset lainnya, dan mereka pun segera bergegas. Sedangkan yang ini adalah jauh lebih besar ketimbang yang saya bawa waktu kecil. Nah, jadi kalau dulu adalah memotong kayu bakau atau sekarang disebut mangrove. Pakainya ka berkembang lom, pakai mesin, tapi terus. Nama di kayu jalong, kau kaya ngon kampak, ngon bati. Ban na sinso, ka pakai neng. Ya, assalamualaikum. Assalamualaikum ya ahli kubur. Oi, bi, bang. Meunyoe na idin dari nyoe, ka talumpat laju, bak idin, tengok, tengok, tengok lagi idin ni. Nyoe rubah karena gempa mungkin. Karena gempa tsunami tu. Patah, ya, cit lagèe patah, paling panjang patah. Patah. Cit lagèe. Nyoe pe, nyoe patah. Nampak na barat na. Oh, Pak, ilong ah. Kapal nyan kam cong nyan, Pak. Makam Raja Kandang. Makam ini memang cukup menarik. Sayang, sepasang nisannya yang tentu juga indah raib entah ke mana. Bentuk nisan tersebut diperkirakan pada masa Sultan Iskandar Muda. Cuma ini di sini juga ada ukiran-ukiran. Jadi cuma ada sedikit yang mungkin yang menyesalkan kita, masyarakat sudah menganggap ini batu asah. Ini salah satu anggapan masyarakat sebagai batu asah. Ini tidak dijadikan batu asah, sangat penting. Jadi biasanya kalau kuburan ini ada dua, ada raja dan ada ratu. Nah, itu tidak tahu. Ada, ada. Ini ada tidak. Bukan. Bukan. Bunga. Nah, ini kan bagus sekali dan indah sekali. Ini padub tu. Bagus banget. Nah. Yang di samping-samping ini juga ada tulisan Arab empat dan empat. Nah, jadi fakta ini menyebutkan membuktikan bahwa Pulau Aceh ini sudah berpenghuni. Tidak ada istilah bahwa Pulau Aceh ini dulunya atau ratusan tahun tidak ada penghuni. Tidak mungkin jika tidak ada fakta sejarah yang begini. Akan berapa kuburan yang ada di sini? Biasanya ada dua kuburan minimal. Atau kan sudah dibawa tsunami atau yang bagaimana? Ini adalah, jangan ada nanti orang mengatakan Pulau Aceh ini adalah pulau yang datang kemudian, tidak ada penduduk asli. Seperti yang disebutkan di Sabang tidak ada penduduk asli. Kalau tidak ada penduduk asli di Sabang, tidak mungkin Sabang sudah begini. Itulah yang dibuktikan dengan Raja-Raja Kandang. Boleh jadi sebelum ada Sabang, sudah ada raja di sini. Ini membuktikan bahwa karena Sabang itu terkenal setelah dibukanya Terusan Suez. Setelah dibukanya Terusan Suez, jalur Eropa dengan Selat Malaka waktu itulah menjadi lebih lancar dan lebih singkat. Seperti Mister Muhammad Hasan pulang dari Belanda melalui Mesir dan pelabuhan Ulèe Lheue yang dulu. Nah, jadi boleh jadi dugaan kita bahwa Pulau Aceh ini lebih duluan terkenal daripada pelabuhan atau dengan Sabang. Ya, ini penting karena Sabang itu terkenal waktu penjajah Belanda itu datang. Itu mulai terkenal, atau dengan kata lain waktu Eropa datang. Sedangkan Raja Kandang ini sebelum Eropa terkenal ini sudah mempunyai hubungan diplomasi dengan Persia dan India. Ya, ini nampaknya perlu pembuktian baru oleh para ahli sejarah dan arkeolog yang ada di Nusantara. Hai mahasiswa, ka peugöt nanggroe di Pulo Aceh. Yeunan na Jeupang, lé geutanyoe ka deuek, deuek payah pajoh bu ngon pisang abée. Watée nyan cukôp seungsara, lé geutanyoe hana bajée, hana ija, keunan saka nyang na cit geupuasa. Padum tidak di Jeupang jikuasa nanggroe oleh Indonesia. Alheuh nyan masa ka cok lom geutanyoe seusama aneuk bansa. Di peunguasa geupeugah ata gobnyan, di ulama geupeugah ata gobnyan, mamandum jeuet peuteupat suab droe, akhé jih aneuk bansa musoh kolom. Mercusuar William Storens, nama seorang penguasa Belanda yang membiayai pembangunan menara suar itu. William Alexander Paul Frederik Lodewijk. Konon, mercusuar itu juga kado pernikahan Raja William dengan ratunya. Namun, menara ini difungsikan saat itu untuk memandu kapal asing yang masuk ke pelabuhan Sabang dan Ulele melalui lampu suarnya. Kini, mercusuar itu menjadi objek wisata yang terletak di Desa Malingge, Pulo Breueh. Masih banyak lagi wisata sejarah dan religi yang tertanam di kawasan tersebut. Mari kita agendakan berkunjung ke sana.